saluhut roha ima nama ngarajai aka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhna. Huriana ni haolongan ni Tuhatta arilas ni roha sadario di tonga-tonga ni huriatam. Adong dua momen besar di parminggot sadarion imana parjolong maka muliatehon pasu-pasu ni debata natajalo manipa nasa taunon jalahi pesta homai marhite-hite pesta gotilon hobar tu tauna ni debata natar surak di akka pada narubi jala tradisi ni huriatan nasaita patu paganu taun dok na paduahon pasabasa ni debata natajalong ono pluelu taon huriat tahakabipe helpetia na di aripitu November natwarisada alani mauliate ma di debatam na mengiring-iring perdalanan ni huriai idon natahalasson tapis tahun ubahen gabe tapasada perminggota sadarion alani di minggutta sadarion dipakuling itu hatta dohita marhite-hite buku Judas biddusada ayat 10 pitu sahat rodi ayat 27. Dohok topik ni minggutta mengaramoti diri di bagasan holong ni roha. Memelihara diri dalam kasih Allah. Songonon mang hatan itu hatta. Alaihamu akka haholongan ingot hamu mahata akka naung nilubahon ni akka apostel li Tuhatta Yesus Kristus. Ay didok nasida do tuhamu dia ka ari parpudi Roma akka si pangicahi akka namangulahon hahisapon hajahaton ni roha nasidabi. Ima akka pamula-mula mangolu donian alai dang martodi. Alai hamu akka haholongan pauli-uli hamu ma dirimuna di atas hapor syaumuna nabadia situtu. Jala martangi yang di bagasan tod di porbadia. Ramoti hamu ma dirimuna di bagasan holong ni rohani debata. Mai ima mahamu di asini rohani Tuhatta Yesus Kristus asa sahat hamu tuhangoluan saliling lilingna. Ajari hamu ma akka naganggu rohai. Pelu hamu ma nasida rapas hamu ma nasida sian api. Marasini roha mahamu dinadeba huhut mabiyar hagigi hokamu manang abitna naung niramunan ni sibukna. Imam hatan itu hatta huriana ni haolongan ni Tuhan padohan hitalak batak maddokon tinapul bulung si hupi pinar saong bulung siala unang sumolsol di pudi dada si paingot naswada padohanon paingot tok kita asa mangargahon akka si paingot mangargahon akka lubba-lubba di bagasan pardalanan ni ngolutta. Padohanon paingotok kita asa marmanat. Asa udang adong penyesalan dan kekecewaan. Karena salah melakukan sikap, tindakan dan perbuatan. Omana pinaingoton ni si Judas tu akka na porsiai molo didokon di so si Judas dada si Judas Iskariot alai
anggini si Jakobus. Jada laos anggini Tuhatta Yesus di hajol maun. Di do ibana do akan na porsiai ima akan na pinili. Akka haholongan di bagasan debata. Dohot nani ramotan ni Yesus Kristus. Lapatanna diguar si Judas do akan na porsiai ima akan na pinili. Nani ramotan ni Tuhatta Yesus Kristus. Alana di ayat 4 di pabua do akapo pangalaho ni perpoda hadiluon naung ro laho manisipi tutongatongan ni akka naporsiai. Ada penyusup-penyusup di tengah-tengah persekutuan kekristenan itu sendiri. Degowardo akka penyusupi ima bakoni nasidah akka nasoda ulat. Degowardo nasidah ima akka na pabalik-balikon asini rohani debata dirajumi gabi pargadobuson. Degowardo akan yang mengisipi kekristenan itu adalah akka nama suadahon Yesus Kristus. Ima nadidok ni si Judas dison. Di akka ari perpuri Roma akka si pangicahi. Akka na mangulahon hahisapon hajahaton ni rohani nasida. Lapatan di sejarah gereja mula-mula nunga marmulopan akka perpoda hadiluon. Nama bahen torop sia tonga-tonga ni halak Kristeni di bagasan hadiluon. Mabahen torop sia tonga-tonga ni halak Kristen mempertanyakan apa ia tentang Tuhan itu. Tan lumubi masian ajaran ni gnostik. Hati-hai muncul do ajaran gnostik na mempertanyakan ketuhanan ni Yesus Kristus. Hola debatado na badia. Dia sing ni dang adong benabadia. Maka Yesus Kristus itu bukanlah Allah. Holan otik tumibodo Yesus sia jolma inna nasira. Kaima perpoda hadiluoni. Manulak hadebataon ni Tuhatta Yesus. Mangerbang do akka perpoda hadiluon. Asa mernida pangerbang ni perpoda hadiluani di paingot apostel Judas ma akan aporsiai. Didokon na parjolo. Marhite-hite ahamadi apoi ima marningot lubba-lubba ni akka apostel. Ingot hamu lubba-lubba ni akka aposteli. Maka satu senjata lahu mangalo perpoda hadiluon ima marningot lubba-lubba marningot akka poda pangajarion ni akka apostel. Di perdalanan ni Huria Sairodo akka si pangicahi. Sairodo akka halak perpoda haliluon. Rodo akka si pangaci. Sairodo halak na mangulahon hajahaton dan perpoda hadiluon.
laho manegay haporsyaon, makutur haporsyaon na pulini. Didok dison haroronina ima lahu manisipi menyusup. Di tonga-tonga ni parsaora ni hakristenonido na sida. Saisongon na makatahon na mabuan pajong joko barita na uli. Hape lahu mabuat jolmaido lamdaw siat adupan di debata. Alani Judas paingoton. Ikom manak dohuriai mamereng akka poda natikos hobartu hatani debata. Ahado suhat ni huriat talahu mamereng poda natikos. Suhat ni hakristenota mamereng poda natikos ima hatani debata. Firman Tuhan Bibel tawi. Na paduahon ahado suhat ni huriat HKBP mamering po dan atikos ima adong do na digwari konpes ini HKBP panidangion ni huria HKBP odo na gabi dasor di hita ubahen ditulak huriat ta akapoda nalipe do di akan namar perdomuan tu ajaran-ajaran ni hakristenoni sadiri. Sahat tunwaingon ragam do akaparpoda haliluon na olo manamak tu hakristenon. Say songon na mabuan haluaon. Say songon na mabuan kepastian iman. Hape mabuan hamaguan. Mabahin lamdo jol may porsea siya debata. Hape laos mabahin jol may lam mau mengukur mabahin logika na mga tusi pabahena ni debata di bagasan nguduna. Torok do halak madabu tu bagasan poda haliluon. Ido ubahen olo do pehalak Kristen makaporsyai sada pangajarion na makaporsyai sada parbarita na uli na mabahin perhitungan matematis taringo tu parusia Tuhan. Apa yang ngatakas di dokko di buku tanabadi anggo arina do sadi arina dang adok kamuna na ubotosa. Adong do halak madokon di habatahon ni hakristenota madokon hasipelebe guod do najupang di adak batak do di ulos ni halak batahi. Gabi torop siat tonga-tonga ni halak batak na manutungi ulos na do akalan na asing. Adong do pangajarion na lipe na madokon taringot tu pemakaian ni hata debata dang teluk dohonon hata debata. Adong do akaparpoda teologi sukses, teologi kemakmuran nama dokon orang yang diberkati Tuhan kalau hidupnya sukses. Molo somamora ibana belum diberkati oleh Tuhan. Molosonggo akaparsahiton hidupnya tidak diberkati Tuhan dot akalana asing. Akaparpoda haliluon. Adong do parpoda haliluon na ikosay manat hita di bagasan ngolutan na madokon universalisme haluauni. Ala universalisme haluauni ima gabidok na sida toy masarupa doi agamai. Yang menyamakan semua agama itu adalah juga aliran yang menyesatkan kita. Naparpudion tabigido padohan Kristen progresif do akka lana asing bahkan nungalam tutorok nuaing halak jol mamadebu tu bagasan
ateisme yang mempertanyakan kuasa daripada Tuhan. O mana pinaingoton ni Apostel Judas tu halak Kristen nang tuhita. Buasa murah-murah halak manibil siya poda hapur seaon natikosi. Buasa murah-murah halak tarela siya poda natikosi imam, karena kita tidak bangga dengan apa yang kita miliki. Kita tidak bangga dengan iman kita, dan setia kita, dan kokoh, dan hot. Ataupun kita katakan kita tidak bangga dengan apa yang kita miliki. Termasuk dohok di akka torop peribadahan di akka huria penuaing huriat HKBP, sudah tidak bangga dengan apa yang mereka miliki. Ai monotodo di HKBP marminggu nina. Kenapa dikatakan demikian? Karena dia tidak bangga dengan apa yang dia miliki. Ujungnya, saya di usaha huriat manuaing setiap gereja itu full musik. Ikomal lapang-lapang moloso full musik benuaing di HKBP. Sudah dikatakan ya sudah ketinggalan zaman itu gereja. Kenapa itu? Karena kita tidak bangga dengan apa yang kita miliki. Padahal peribadahan kita itu adalah peribadahan yang kusuk, peribadahan yang pietis. Sasitong na musik naipe na ikon musik angon-angod dui. Alani songon na pinasaha ni Judas na kaning dison paingotok kita ikon say ingot mahita dihatani debata di paingot hita laho marningot lubba-lubba ni akka apostel ikon na say ringgas mahita marsaor tuhata ni debata asa unang murahita tar ela-ela na kaning ikos say ringgas do hita mananginangi marsaor di bagasan hata ni Tuhani ay didokon na kaning aposteli para taratahon hata ni debatadoi na ikosi piopota. Molo say ratado hata ni debatadi hita. Rope akka parpoda haliluon. Rope akka pamula-mula dang gabi. Tar ela-ela dang gabi sumurut. Alay hot koko setia tu hata ni debata. Napaduahon dung takas maniok poda ni apostel adong ma musena ikosipe opon ni naporsiai i manaparjolo totong ma pauli diri di atas ni haporsiaon. Dung ditiok poda ni aposteli na kaning didokon totong ma pinauli diri di bagasan haporsiaon. Menata diri di bagasan haporsiaon. Ay sega maddasor sega luhutan. Haporsiaon oddo nagabedasor. Alani pinauli-uli mahaporsiaonon di bagasan haporsiaon natugu. Jala haporsiaoni berakar tu haluaon na pinatupani tuhatta Yesus Kristus. Molo marurat di bagasan Yesus Kristus. Dang mura-murabe ibana ganggu. Dang mura-murabe ibana terhutur. Dang marlauk be ibana di bagasan haporsiaon. Alay nunga di bagasan hapulinon. Alani halak nong majalo hata ni debata markiti aposteli di pauli-uli ma haporsiaon. Napaduaho di dokon martangiang madibagasat toddi tangiang ido hosani halak Kristen. Dijujui apostel Johannesido ak halak Kristen
asa manotong di bagasan Partanyangon, di bagasan Toddi Porbadia. Dok napatuluho di dokon mangaramuti diri di bagasan holong ni rohani debata. Dia selalu insaf di dalam kehidupannya bahwa kehidupan ini adalah karena kasih karunia Tuhan. Asini rohani debatado nguluon. Alani holong ni rohani debatado di bagasan nguluon. Alani itaramoti madirita asa totok kita mia di bagasan asini rohani debata. Aina bui mucak do asini rohani debata. Sia jolma molo mura-mura jolmai di paliddak liddak akka parpoda hadiluoni nakkanin. Alani i tadani naung di jalo halak Kristen akka pangajarios yan akka aposteli diramoti madirina di bagasan holong ni rohani debata di argahon ma asini rohani Tuhani. Dok napatuluhon di dokon peluahon akka naganggu roha di pelua akka halak na di bagasan ganggu ni roha ayat 22 satu ayat 27. Hasurungan ni akka naporsiai ima dakkola dirina na disarihon. Dan menjadi orang yang egois, alai diramoti do nasa pungwani. Olo marsi paingotan, mau saling sapa, persoalan na moloso olo behalak paingoton ahu di bagasan dosaku. Ketika kita tidak mau lagi menegor orang di dalam keberdosaan orang lain, di kesalahan orang lain, membiarkan dia tersandung jatuh di dalam dosa. Mabahin ibana lam holang siad debata. Alainakan gidokon marsi paingotan maham omma hatani debata. Napaingot to kita talumobi di pestata sadarion. Parjolo na dohonot sian ulang tahun ni huriata 88 tahun huria hakabipihil petia. Idokon hatani debata marhitehi tu halak heber anggos sian liling nanian nunga teluk hamuna nagabi pangajari. Nunga teluk bihamuna na pangajari alai dang layak dope hamuna pangajari ninna tu akahala Kristen na parjole. Alai nang dohonota 80 tahun huriah kabe pehel petia anggos ya leleng nanian nunga taluk behita nagabe pangajari. Nunga taluk behita menjadi Kristen yang militan, Kristen yang melayani memberitakan Injil. Talumubi lahu padimudimuton akka ulaun nadengkani. Napaduahon anggos siya leleng nanian nunga taluk kita Kristen yang selalu mengucap syukur di pabahelan ni debata. Ido ubahen hami parhala do pemamering do akaburju ni rohani ruas ni huriata sebagai tanda rasa syukur jemaat saya di petaridahon ruas ni huriata do akka tanggung jawabna pabahenan na ulinadinggan di tonga-tonga ni huriata. Molo say adong pe akka situhukon di tonga-tonga ni huriay dang pola say olo ruas ni huriata hakabi pihil petiaon madok mabahin akka alasan yang tidak pasti. Tetapi segala sesuatu, segala kemampuan mereka mampu dan mengatakan siap rade alanyaha ala panadaudi pasu-pasu ni debata anggosian liling nanian nunga teluk be akka huria KBP helpetia akka huria namar asini roha huria na peduli huria yang saling menopang satu dengan yang lain jala totu terida mai nang di bagasan ula otta sadarion
Alani pasahatot tadonon akka perbueni nani ulat tatu debata panidangiot tado itu debata madokon mauliate madiho Tuhan boy dope di luaso ahu mangulu di bagasat tikion didongani ho ahu mangulaun akasi ula okku manipak nasa taunon gabe adong ma terpilih ho kami pilihan nami otik sosadia marsanga ma goar ni debata dipakai huria mai taulas ni roha ni akka pakubasio di ruas ni huria alani ing ba dono nawe doan no sotung pitor mulak kita sai marminggu asa gudang dope akka si ulau tandon tapa rame ma di akka wek tabi asa lam terida hasadau di tonga-tonga ni huriata amin martang yang mahita.